Сад памяти диэн дойдулар икки ардыларынааҕы акция чэрчитинэн Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр оскуоланы бүтэрээччилэр хатыҥ мастары олортулар. Быйыл Ытык Күөл түөрт оскуолатын 96 үөрэнээччи түмүктүөҕэ. Акцияны биһиги устар бөлөхпүт салгыы сырдатар. Тааттатааҕы гимназия быйыл 12 выпускниктаах. Бэрт сотору олох киэҥ аартыгар үктэниэхтээх эмиэ да оҕо, эмиэ да дьоһун дьон оскуолаҕа сыһыарыылаах үс реалист суруйааччы скверигэр үлэлээтилэр. Уолаттар элэҥнэччи сир кырсын түөрэн, учууталлыын оҕолуун күө-дьаа эдэр хатыҥнары олордо охсон кэбистилэр. То бастакынан сүрэхпэр хып-плас буолуо манна көрөммүн бу өйбүн ханаалбын урукку хыллабын ханааммын манна аны качестварбын кытта бииргэ масылдууппут диэн оны бу киһи көрө-көрө оннук хайдара дууһата хылыйы диэххэ сөп дуо оннук курдук аха. Оттон Тааттатааҕы лицей үөрэнээччилэрэ Өксөкүлээх Өлөксөй скверэ кэнэҕэһин кэнэҕэс хатыҥынан суугунуурун туһугар кыһалыннылар. Биһиги 11 А уонна В кылаастары үлэлииллэрин баттаһа тиийэн уһуллубут. Оҕолор оскуоланы бүтэрэрбит бу тирээн кэлбитэ эмиэ да үөрүүлээх, биир өттүттэн мантан инньэ барыта бэйэбит илиибитигэр диэн санааттан эмиэ да долгуйабыт дэһэллэр. Кэм туттуу курдук буолар. Мен ордуут мастарым диэн. Онтон туох диэххэ Маннык выпуск баар этэ диэн. Оҕолор өйдүү саныы дьалларын туһугар. Акция сүнньүнэн Ытык Күөл үс кэрэ бэлиэ сиригэр сүүсчэкэ хатыҥы олортулар. Бу тэрээһини нэһилиэк дьаһалтата уонна үөрэх салаата иилээн-саҕалаан сүрүннэстилэр. Хатыҥнары ойуур тэрилтэлэрэ түөрэн, үс сиринэн ааҕан-суоттаан тиэйбиттэр. Бу билиҥҥи балаһыанньаны учуоттааммыт биһиги чааһынан барытын арааран, элбэх киһи биир сиргэ мустубат гына мастарын барытын эрдэттэн хакаастаан, хара буордарын, ууларын барытын биһиги дьаһалта өттүттэн хааччыйдыбыт. Оскуола өттүттэн били икки өттүттэн кыттыгас курдук буолар буоллаҕа дии. Хайда эрэ кинилэр били чэпчэки санаалара ол маска иҥэн, бу мастар олох үйэлэр тухары үүнүөхтэрэ диэн хайда эрэ эрэл санаалаахпын мин. Оҕолор чэпчэки илиилэринэн олордубут хахыйахтара саҥа сиригэ силис тардан, үрүҥ күҥҥэ тардыһан, силигилии үүнэ турдуннар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.